Ekwe, ṃōttan juon ad minit, jouj maroñ ke bar kannetok jiak in tok ṃaan. Hallelujah. Hallelujah. Kannetok jiak in ṃaan. Ro rej ruṃwij tok wōt, renaaj itok im jijet ilo jiak in lik. Praise God. Ewōr jete epojak in nōbar Anij im kautiej Anij? Ewōr jete epojak in kautiej Anij? Hallelujah. Jouj ad kobatok bwe jouj en kautiej Anij. Amen. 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 Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad wōj itok im jino iien in. Āinwōt enana lewōj ṇe jet ijo, jet ijo. Jouj maroñ ke jepliklik. Praise God. Āinwōt aō ba, kōjeañ kannetok side kein me armej renaaj itok wōt im deḷọñtok im jijet ilo jiak in. Amen. Hallelujah. Praise God. Epojak ke Media? Epojak. All right. Jouj wōnṃaanḷọk im jillọk ijo kwōj pād ie. Jenaaj wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok im kile eok im kautiej eok āinwōt juon Anij. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Irooj Anij, ṃokta jān am jino kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj. Ña ij lewōj service in, Irooj Anij, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon armej rein aṃ. Irooj Anij, Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn lotok kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Come on. Kabbokbok im ijo kwōj pād ie. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Are you ready? Come on. Iṃwe ṃōj Jeova, iṃōn an eṃṃan. Amen. O Jisōs, kwō kajoor Anij, kwō jiroñ im ej ṃaan ekajoor. Im ej aso, im ej kajoor. Jouj wōnṃaanḷọk im jillọk ijo kwōj pād ie. Jouj wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok im kile eok im kautiej eok āinwōt juon Anij. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Irooj Anij, ṃokta jān am jino kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj. Ña ij lewōj service in, Irooj Anij, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon armej rein aṃ. Irooj Anij, Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn lotok kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Come on. Kwaar create in maro. Come on. Ñan meram eo an eṃṃantata. O bwe Jisōs kwō kajoor Anij, kwō jidik im ej ṃaan ekajoor. Im etansa, im etakajoor, O Anij, kwō kajoor im kwō tata. Aolep ri kōjdat kwōdiri kōn etan Jisōs ekajoor. Aolep ri kōjdat kwōdiri. Aolep ri kōjdat kwōdiri kōn etan Jisōs. Kōn etan Jisōs ekajoor. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej. Come on, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. O bwe ejjab ri anjọ, ejjab ri anjọ, im ej ṃool wōt ñan indeeo. Ejjab ri anjọ, ejjab ri anjọ, itok im kautiej e. Itok im kautiej e. Jerkakpeje eo an Irooj. Hey, jete ear itok im kautiej Anij? I don't believe you. Ñe kwaar itok, itok kōn aolepen aṃ. Come on. O, kautiej Jisōs, kautiej e. Come on, children of God. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. O bwe ejjab ri anjọ, ejjab ri anjọ, Come on, hallelujah. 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 Come on, ijo kwōj pād ie. Just adore the Holy Spirit. Jisōs ear ba ña ij ilọk, bōtab ña ij jilkintok juon ri jipañ, eñin ej Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Ej bōk wōt kwe. Armej ro an Anij, come on, press in. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you. We welcome you. Come on, ña Irooj. Ña Irooj. Ismōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō, ij lo aō kajoor. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōnaaj Koṃṃool lelōñḷọk ain kōm ijo kwōj pād ie. Kautiej Anij ilowaan ṃwiin. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Ña ij lewōj eok Jisōs. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Bar juon ippān doon. Oh Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all I need. Come on, bar juon ippān doon, jen lōñ ṃaan. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Oh, I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Ña Irooj ij ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bōk elōḷḷā, ij lo kajoor. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn erom Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jibboñōn in. Bōlen kwaar kobatok im elōñ nañinmej ilo ānbwinniṃ. Kwōj aikuj kemour an Anij. Ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, bōk aṃ peran. Ak elōñ ro kwōj kōṇaan jutak ijin ṃaan im represent er ilo jibboñōn in rainin, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki, repojak im jar ippaṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kwōj aikuj kemour an Anij, wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. Wōnṃaanḷọk wōt rikaki ro, kōrā in rikaki ro. My healer. Oh, kwe Anij. Come on, worship. Kwaar kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ innām in kemour eō, kwe Irooj aō ri Ippān doon jen lōñan ṃaan. Bwe Anij kwaar kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ innām in kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Hallelujah. Ña tōmak ededeḷọk an Anij kemour ro rej nañinmej. Hallelujah. Kajjitōk peim ñan armej ro ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ro ilo tuanmiiñ. Kwōmaroñ kajjitōk ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon im jar kōn men in aikuj kein adwōj. Kajjitōk ippān rikaki Jien bwe en itok im tōl kōj wōj. Jar kōn aikuj kein ad. Jar kōn armej ṇe tuanmiiñ, kōm barāinwōt ṇe tuanmiiñ maroñ. Irooj Anij, kōmij nōbar eok, kōm, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn armej rein, Irooj Anij, koṃṃool kōn kobatok in aṃ, Irooj Anij, ilo ālikin raelepen rainin. Irooj Anij, ña ij jab jeḷā ta in im armej rein raar deḷọñtok kake, Irooj Anij. A Irooj Anij, ña ij jar im ajewōj men in aikuj ilo tuanmiiñ ak tuanmiiñ maroñ. Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Barāinwōt Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn meet-i ilo rainin kōn men in aikuj kein aer, Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in im eṃōj an bōk jikin im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Amen. Hallelujah. Itoitak jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok. Jutak ijo kwōj pād ie. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Jijet ijo kwōj pād ie. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō jibboñōn in rainin? Come on, ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in? Hallelujah. Ña ij leḷọk ñan eo ear pojak ñan karuwainene kōj. Hallelujah. Welcome, welcome to KC Springdale, Arkansas. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ear kobatok ilo raelepen rainin? Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba koṃṃool kōn aṃ kar itok. Hallelujah. Ekwe ij bōktok wōt welcome kab karuwainene eo emān tata ñan kōj. Āinwōt ke jaar ṃōṃḷoḷo kiiō ilo weather ṇe. Ekwe, lewōj juon iọkiọkwe jān rikaki rein jined im jemed rej lead kōj, Doctor Marako, Pastor Colin, kobaḷọk Pastor Dodson, Pastor Pete. Im kwōj jab ba wōt rikaki rein jined im jemed ilo Springdale, Arkansas. Kobaḷọk kōrā in rikaki Yosi kab kōrā in rikaki Tata, ilo aerro lead kōj ilo Springdale. Ekwe jān erro kab kobaḷọk rikaki rein rej jerbal ippān doon ilo Springdale, kōm kōṇaan lewōj juon karuwainene eo emān tata. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin ke ebar kobatok? Amen. Ke kwe ilo online kwōj kab kobatok, ekwe kōṃṃan wōt juon aṃ comment, im ba ña ij kab bar kobatok. Im kwaḷọk wōt ia ṇe kwōj jāni, im kab telephone nōṃba ṇe aṃ bwe en eṃṃan an control rein karuwainene eok im call eok, kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo KC Springdale, Arkansas. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo, ewōr ke ej kab kobatok ilo an ṃwiin ej kab first time visit? Ewōr ke juon ej kab kobatok, ro ilo online? Ñe kwōj kab kobatok, lelōñḷọk wōt peiṃ, elōñ greeter enaaj greet eok, kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar kobatok. Ewōr ke juon? Ekwe, praise God. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan kōj aolep. Im leḷọk karuwainene eo ej make wōt, make make an Jisōs. Jouj maroñ ke leḷọk juon karuwainene emān ñan kōj aolep ilo ad kar kobatok. Juon, ruo, jilu. Bar juon, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Amen. Hallelujah. Ippād jej lo ajri rein nejin Deacon Patrick, kaṃṃoolol Anij. Wow. Ej juon iien aetok ilo aerro maroñ in tōpar ajri rein. Eñin ej Anij, Anij in men in kabwilōñlōñ. Amen. Im jekōṇaan welcome e family in ajri rein ilo aer kar ettoḷọk jān jineer im jemeer kobatok ilo eklejia in. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in lo er. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Jej lo elōñ baaṃle ko im jej bar rọọltok. Kaṃṃoolol Anij, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Praise God. Lōḷḷap rein remaroñ in bar pād ippād ilo jibboñōn in, jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan er ilo aer kar kobatok. Im kōj aolep, jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan kōj aolep ilo jibboñōn in. Amen. Kobaḷọk wōt ilo naan in welcome kein an rikaki in. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kile aolep baaṃle, koṃṃool kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ reṃṃan im kobatok ilo iien in. Jouj ej itok bwe jouj en kautiej Anij. Anij en kōjeraaṃṃan eok im family eo aṃ. Aolep iien ña ij ba men in, ñe ejjeḷọk jikin eṇ kwōj jar ie, ekwe eṃōj an bar rọọl aolep schedule ko an King Chapel Springdale ñan schedule ko aer. Prayer meeting ej bar wōnṃaanḷọk wōt ilo aolep iien kein. Im jekōṇaan karuwainene eok aolep baaṃle ilo iien kein. Amen. Im ikōṇaan bōk iien in bar juon alen ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki ro jined im jemed, im rej tōl kōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jibboñōn in rainin. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Jejjo wōt announcement ko jekōṇaan kakeememej kōj ilo wiik in. Ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel prayer meeting, 8 awa jibboñ ñan 9 ilo Monday ñan Monday. Im jekōṇaan invite aolep ro me ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane ilo awa kein 8 ñan 9. Monday ñan Monday. 24/7 ej wōnṃaanḷọk wōt jān jibboñ ñan boñ, im jān boñ ñan jibboñ. Amen. 24/7 ilo online, ilo Zoom. Im jekōṇaan barāinwōt kōpeḷḷọk opportunity in ñan kajjojo family. Ñe ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṇaan itok im joḷọk jidik iien im kepaak Anij ñan tōmak ejiṃwe. Kwōn kobatok ippān rein rej itok im mej im cry out. kōn ta kein me jouj ej kōttōpari. Amen. Regular service ko ad ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt, Wōnje, Holy Ghost night, 6 awa. Ilo raan in Wōnje, ilo Taije, service eo an kōrā, ilo 6 jimettan. Bōḷaide, ej young adult, service eo aer ej 7 awa. Jekōṇaan encourage aolep ṃaṃa im baba. Ñe ewōr nejiṃ young adult, jouj im bōktok ilo 7 awa jota. Rikaki Junior Kanel kab karejeran. Errein rej armej ro rej lead e ministry in an young adult. Amen. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃane ta kwōj kōṃṃane, jouj im kepaaktok erro ilo ministry in ñan support e ministry in. Elōñ nejid young adult im ijeḷā eto arro jar kake er bwe Anij en kōṃṃan oktak. Amen. Im ij tōmak ijo in emaroñ in wōr oktak. Ilo raan in Sunday, 12 jimettan, service eo ad ilo ijin, im ilo jota ej 6 awa. Ej service ko ad ilo jota. Upcoming event, October 31, Allow Him Drive Through enaaj kōṃṃan ilo ijin. Im jekōṇaan karoñ aolep bwe department eo ak ministry eo an ajri ej aikuj jipañ jān ṃaṃa im baba ñan support. Kwōnaaj auj im lo juon container ijeṇe, ej ba candy donation. Im kajjitōk ippān aolep ṃaṃa im baba ñe jej maroñ jipañ ministry in an ajri ñan donate tok candy. Kajjojo ministry kein ilo eklejia in renaaj bōk kuṇaer im support e ippān in an ajri. Enaaj obrak nabōjin ṃwiin kōn tent, im enaaj wōr armej ro me renaaj itok im drive through. Jenaaj kōṃṃan bwe en juon iien eo me elukkuun naaj eṃṃan ñan ajri rein nejid wōj. Amen. Ej drive through, Allow Him. Amen. Im ilo November 1 im wōnṃaanḷọk, enaaj kōṃṃan giveaway ko ad. Im enaaj kōṃṃan ilo kajjojo Wōnje, im barāinwōt ilo Sunday jibboñ kab jota. Im aolep ro me raar jipañ donate ñan giveaway, ekwe, November is coming up. Amen. Ta eo me kwaar bōk kuṇaaṃ ie ñan kōjeraaṃṃan juon, ekwe, jino aṃ kōpooj ta eo kwōj kōpooje. Thanksgiving service ilo November 29. Enaaj kōṃṃan ijin, im jelukkuun ej bar kaalikkar ia eo jenaaj lukkuun kaalikkar ñan kōj ia eo jenaaj kōṃṃane ie. Amen. Ekwe ij ba wōt erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in kakememej kōj ilo wiik in, im barāinwōt ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel. Amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad ilo jibboñōn rainin. Ewōr jete epojak in ekkat? Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin? Ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo rainin, ewōr juon eoon ikar kōṇaan bōktok ñan kōjro im barāinwōt kakememej kōjro im kaketak kōjro jān naan kein an Anij. Ilo Hosea 10 jebta im 12 eoon. Ña inaaj riiti ñan kōjeañ ilo jibboñōn rainin ilo arro kōpooj būruōrro ñan ekkat ak plant seed. Seed eo kōjro jab ṃuriiki, seed eo kōjro tōmak Anij bwe armej renaaj itok ñan lọmọọr, men in aikuj ko aṃ renaaj bōk jikier. Amen. Ilo 12 jebta, ak 10 jebta im 12 eoon, ña inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Ilo aṃ kalimjek Baibōḷ eo aṃ, 12 eoon ej ba, iar ba, koṃwin rakij juon jikin kallib ekāāl im jeer ineen wānōk. Innām koṃwin ṃadṃōd jeraaṃṃan. Koṃwin ita? Come on, koṃwin ṃadṃōd jeraaṃṃan ko renaaj waḷọk jān ami tiljek ñan eō. Ñan wōn? Ñan Anij. Amen. Kwō tiljek ñan Anij ilo aṃ plant seed. Rainin, ilo service in jota eo, ak ālikin service in jota in rainin, ewōr juon iaan rikaki rein rej pojak in eṃṃakūt kōn ta eo kwō tiljek kake. Seed eo kōjro tōmak Anij bwe armej renaaj itok ñan lọmọọr jān kajjojo city kein. Amen. Iar ba, koṃwin rakij juon jikin kallib ekāāl im jeer ineen wānōk, innām koṃwin ṃadṃōd jeraaṃṃan ko renaaj waḷọk jān ami tiljek ñan eō. Amen. Ilo aṃ tiljek im plant seed, Anij ej kōjeraaṃṃan. Anij ej letok ñan kōjro ṃadṃōd. Ṃadṃōd in ta? Jeraaṃṃan. Ṃadṃōd in jeraaṃṃan. Ak ilo eklejia in ewōr jilu seed ko jej tōmak Anij kaki. Ewōr jete ej keememeji? Kein kajuon, an armej, wānōk, Im ej bar kōnono kōjeraaṃṃan. Amen. Kwōpojak in plant seed ak ekkat ine. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok im errā ippān doon im tōmak kōn men in aikuj ko ad. Tōmak kōn armej rein nukur rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ña tōmak rainin ej iien bwe jen plant seed kōn ro nukud. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Bar kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok ilo online, kwōpojak in leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, im Pushpay. Nōṃba ko kaṇe ilo screen ṇe aṃ, im kwaḷọk wāween leḷọk ilo online. Ñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj, ewōr ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Elōñ armej jeṇe ilik. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Eo, jen jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki ilo jibboñōn in rainin. Ña ij lewōj aolep armej rein aṃ rej tiljek ilo aer itok im plant seed. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rej jab maroñ. Kwōj lo būrueir im kwōj lo kōṇaan. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Amen. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet, ña ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Leviticus 27 jebta 30 eoon. Ilo arro kōpooj būruod ro ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul ej pokake. Amen. Wiik eo ḷọk iar kōnono kōn juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul ej jab leḷọk wōt, ak ej pokake. Ebajeet, juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Im ikōṇaan riiti tok eoon in ñan kōjro ilo arro kōpooj būruod ro ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ilo 30 eoon ej ba juon ṃōttan joñoul im men ko rej waḷọk jān āne eo, rej āinwōt wheat ko im men ko leen wōjke ko, rej an Irooj. Rej an wōn? Rej an Irooj. Meḷeḷein juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Juon ṃōttan joñoul ej an Irooj. Ebajeet ej ba ijin, juon ṃōttan joñoul im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat Im men ko leen wōjke ko rej an Anij. Amen. Im etke eaorōk? Bwe kōjro en juon ṃōttan joñoul. Nōṃba 1, kwōj pokake. Nōṃba 2, kōnke an Anij. Amen. Juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Im ikōṇaan encourage aolep ri jerbal, jab kọọtte Anij. Ebajeet? Kwōn lo jeraaṃṃan. Kwōn lo jeraaṃṃan. Kōjenolọk wōt juon ṃōttan joñoul. Rainin ejako arro bar ekkat. Ak rainin kōjro en jerbal bwe en wōr. Amen. Im ej ba ilo 31, eḷaññe juon armej ekōṇaan wia kōn ṃōttan men kein jān Irooj, innām en kōḷḷā ekkar ñan joñan wōn aer koba 20%. Amen. Ña tōmak jej aikuj in meḷeḷe. Bwe kwōnaaj meḷeḷe kōn juon ṃōttan joñoul, innām kwōban uñūr kien ko an Anij. Ak kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen. Juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Ña ikōṇaan encourage eok ilo jibboñōn in. Leḷọk im pokake bwe kwōn jeraaṃṃan. Ebajeet? Kōnke Anij in arro ej Anij in jeraaṃṃan. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Elōñ ke jidik jab jān, lelōñḷọk peiṃ. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin pokake kōnke men kein kar baj aṃ wōt Anij. Ña ij lewōj kajjojo family. Rein repojak in kōṃṃane. Rein ilo online, Irooj Anij, kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. And amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk aelōñ eo aṃ kautiej Anij. āliktata ippān doon. Hallelujah. Rainin, ewōr ruo rikaki ro renaaj itok im encourage kōj wōj. Im rikaki rein repojak ñan eṃṃakūt, juon ilo jọteen in, im juon ilo raan eo ilju. Im jekōṇaan leḷọk iien in ñan erro. Im enaaj jino juon iaerro. Ilo arro naaj itok im kwaḷọk ta eo Anij ej door ilo būruerro ñan kōketak ānbwinnin ilo ālikin raelepen rainin. Juon eo jej lukkuun jeḷā kajjierro, ak juon, jet ro me jej lukkuun jeḷā kajjierro. Im repojak in diwōjḷọk ilo field in im kōṃṃane ta eo Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Amen. Im ikōṇaan bwe jouj jen kile im leḷọk bwijin kabbokbok ñan rikaki Nixon im rikaki Glennie. Ij kajjitōk bwe erro en step ṃaantak im kajjitōk bwe kwōn kajjujaḷtok peim. Im ñan ej wōnṃaanḷọk im jar. Ilo arro naaj itok im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk wōt. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo raelepen rainin. Ña ij lewōj rikaki rein ilo aerro naaj itok im kwaḷọk kōn naan eo aṃ, Irooj Anij, im kōketak ānbwinnin. Ña ij jar bwe Anij kwōn tōl erro. Anointing eo aṃ bwe en itok ioerro im ioon armej rein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Inaaj leḷọk ñan rikaki Glennie, kwō maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Iọkwe in raelep ñan aolep. Barāinwōt ro ilo online, lewōj naan in iọkwe ñan koṃ wōj aolep. Naan kile im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn juon raan eṃṃan kab juon raelepen eṃṃan. Naan maroñ kile ilo raelepen rainin. Naan kile rikaki ro jined im jemed reḷap, Doctor James Marako, Pastor Colin. Naan lewōj naan kile er ilo jibboñōn in rainin. Barāinwōt rikaki rein jined im jemed ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tan im Pastor Pete. Naan lewōj aō naan in kile koṃro ilo jibboñōn in. Im barāinwōt kile rikaki in ej lale Springdale in, kile Minister Yoji im kōrā in rikaki in ippān. Naan lewōj aō naan in kile koṃro kōn amiro maroñ kōtḷọk ijin bwe in bōk kuṇaō ilo raelepen rainin. Amen. Im barāinwōt kile rūtto rein rej pād ijin, lewōj naan in kile ñan koṃ wōj aolep. Barāinwōt aolep rikaki ro ṃōtta im kōj wōj aolep jej jaar kobatok ilo raelepen rainin. Lewōj aō naan in kile aolepemi wōj. Im juon aō special kile im eḷaptata ñan kōrā in ippa, kōrā eo ej jutak likū im support eō, ej kōrā in rikaki Roma. Im aolepen ajri rein nejimro, naan kile er im kautiej er. Iban bōk juon iien eo eḷap, ak Anij ettōr wōt ilo ta in Anij ej likūt ilo būruō. Amen. Jemaroñ ke kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan Job 2 jebta, 1 ḷọk wōj ñan 8. Jej maroñ jutak ippān doon ilo ad kautiej naan kein an Anij. Barāinwōt ro ilo online, ijo kwōj pād ie, jutak im kautiej naan ko an Anij ilo raelepen rainin. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Ijo ej maroñ in riit ippān doon. Ke ejejjet raan eo, enjeḷ ro bar waḷọk iṃaan mejān Irooj. Im Setan ear barāinwōt. Im Irooj ear kajjitōk ippān, kwōj itok jān ia? Setan ear uwaak im ba, iar itoitak bajjek ioon laḷ. Irooj ear kajjitōk im ba, kwaar ke lo kōrejraaj Job? Ejjeḷọk juon armej ioon laḷ ekweeppān im jiṃwe āinwōt e. Ikanooj in kautiej eō im kōjparok bwe en jab kōṃṃani men ko renana. Kwaar ba, inaaj mālejjoñ Job, meñe ejjeḷọk unin, ak Job ear tiljek wōt āinwōt ṃokta. Setan ear uwaak, Setan ear ba, juon armej eo emaroñ joḷọk aolep men otemjej ṃweien, kōnke ña ij kōjparok mour eo an. Ak innām enaaj jutak iṃaan mejān im ba naan ko renana ṇae eok. Im Job ear ilọk im jijet iturin kwōpej eo. Hallelujah. Jen kwōjeḷā ijin, joḷọk bōd. 1 ñan 8. Im juon bwebwenato eṃṃan. Koṃ maroñ jijet, joḷọk bōd. Hallelujah. Juon bwebwenato eṃṃan kōn mour eo an Job. Im title eo iar bōktok ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin, Kwōnaan ke Ioon Eñtaan? Kwōnaan ke ioon eñtaan? Job ear eñtaan ilo mour eo an. Ak ear jab kwaḷọk juon naan in complain. Ña ij tōmak iadeañ ijin, ewōr ad ioon nañinmej in COVID-19. Im ej joñan aṃ kar lo eñtaan eo kwaar pād ie. Eḷap jān joñan. Ak Job ear jab kwaḷọk juon naan in complain ñan Anij. Elōñ iien jej ioon nañinmej ko reḷḷap, ak jej claim i Anij ilo mour ko ad. Keememej Anij ejeḷā, ejeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Ak Job ear reiḷọk wōt ñan Anij im ba, Anij, ijeḷā ta eo kwōj kōṃṃane ñan ña. Meñe iar wōt, wōt kein rej kōmetak eō jān raan ñan raan. Eḷak wōt juon kinej ñan turuṃ, ānbwinnūṃ, im kwōj ioone, kwōj complain, meñe juon kinej jidikdik. Ak kwōj, Anij ej ba ñan Job, enaaj mālejjoñe, ear ba ñan devil, kwōn mālejjoñ Job. Ak wōn kōj jeban ioon mālejjoñ? Kalimjek ta kein ej ba ñan kōjeañ ilo raelepen rainin. Iar bōktok ñan kōjeañ bwe jen reiḷọk ie. Ilo 1, ej ba, tiljek kōn men in lewōj eo an Anij. Ñe kwōban tiljek kōn men eo ej lewōj ñan kwe, enaaj bar bōke. Ak Job ear tiljek wōt, meñe ear ioon men ko repen. Kallimjek mour kein adeañ rainin. Elōñ iien men ko rej itok ñan im joontok kōj, ak jej kwaḷọk naan in complain jān raan ñan raan. Ak kwō jab jeḷā ke Anij ej pād ippaṃ. Kwōn tiljek wōt. Kwōnaaj tiljek kōn men eo edik, enaaj kwaḷọk men ko reṃṃanḷọk, reḷapḷọk. Amen ke? Ruo ej ba, kwōnaan ke ioon mālejjoñ. Job ear ioon mālejjoñ. Ak wōn kōjro rainin? Job ear ioon mālejjoñ. Meñe ear ioon mālejjoñ, ak ear jab kōnono ṇae Anij. Kōjro eḷak ioon mālejjoñ, kōjro kwaḷọk complain. Kwaḷọk ta ko rej pād ipped. Kwaḷọk ad utiej. Ak Anij ej tej eok. Ej tej eok ilo mour in. Ak keememej ñe kwōnaaj eḷḷā jān mālejjoñ kein, kwōnaaj lo jeraaṃṃan. Kwōnaaj lo men kein enaaj kwaḷọk an aiboojoj ñan kwe. Āinwōt an kar je ilo Jemes, kōpeḷḷọk bok eo aṃ ñan Jemes, 1 jebta im 12, kwōnaaj lo ta in Anij ej ba ñan kōjro ilo naan kein an. Jemes 1 im 12. Kwōj baj kōpeḷḷọk wōt, ak ñan wōnṃaanḷọk im riiti ej ba, ejeraaṃṃan armej eo ej tiljek wōt. Ejeraaṃṃan armej eo ej tiljek wōt ilo iien mālejjoñ. Amen ke? Bwe kwōnaaj bōk anjọ, bwe kwōn bōk mour, bwe kwōn tōpar mejān kajjik eo Anij ear kalliṃur kake ñan ro rej iọkwe. Kōjeañ ñe kōjeañ naaj ḷe jān men kein, jenaaj lo aiboojoj an Anij. Ak toon wōt aṃ kāliktak im dāpij ta ṇe ej pād ibūruōṃ, kwō ban lo aiboojoj an Anij ilo kwe. Eñin ej katak eo adeañ ilo jibboñōn in, im naan eo ilo būruodeañ, Anij ear kōnono ilo ippādeañ, būruō, in share ñan kōjwōj, kwōnañin ke ioon eñtaan. Jeraaṃṃan ñan aolep. Praise the Lord. Iọkwe aolep. Ewōr juon ri kōlaal ear kile al in. Kwōn kāāle ilo būruō, kwōn kāāle, wōn eo kwō jerbal, jerbal ñan e. Come on, Anij eo kwōj pād ie. O Anij an ro jiṃṃa, ro remour, Anij an ro jekdọọn. Kwōn kāāle. Kwōn kāāle ilo būruō, kwōn kāāle, wōn eo kwō jerbal, jerbal ñan e. Anij an ro jiṃṃa, ro remour, Anij an ro jekdọọn. Ak bwe ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan e. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool. Hallelujah. Im ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij raelepen rainin, juon privilege ilo aō itok im jutak iṃaan mejaṃ Irooj ilo raelepen rainin. Ḷeem kautiej rikaki ro jined im jemed reḷap, founder ro an eklejia in, Doctor James Marako im Pastor Colin. Laḷtak wōt ñan rikaki rein jined im jemed im rej lead ministry in an ri Ṃajeḷ, Pastor Dan im Pastor Bete. Ikōṇaan kile er, kautiej er ilo raelepen rainin. Barāinwōt kile rikaki in jemed im ej lead ministry in ilo Springdale, extension in ilo Springdale. Im ear kōrọọltok pulpit in bwe jen maroñ jutak. Ña in maroñ jutak tulikin. Ikōṇaan kaṃṃoolol im kile kautiej rikaki Minister Yoji, rein rikaki tata, family in aerro. Im kōjwōj kajjojo im jaar kobatok ilo raelepen rainin. Rūtto rein, kōjwōj jaar kobatok. Juon special kaṃṃoolol ñan family eo aō, karijer eo im ajri ro nejū, meñe rej jako ijin, rej pād ilo live. I love you, honey. Amen. Ñan kaṃṃoolol eok ajri raṇe nejirro kōn ami wāween jutak likū ilo jerbal in an Anij. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie ilo arro itok im kautiej naan kein an Anij im riiti. Amen. Elōñḷọk ñan bok in Mark. Elōñḷọk ñan Mark 10:46 ñan 52. Mark, Gospel Mark, 10 jebta, 46 ñan 52. Gospel Mark 10:46 ñan 52. Eṃōj ami kar loe, jen roñ amen. Amen. Jen wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Ej ba āinwōt in, raar itok ñan Jeriko, im ke Jisōs im ro rūkaḷoran diwōj jān Jeriko, juon eṃṃaan epilo etan Bartimeus, nejin Timeus, ear jijet im ewōr iturin iaḷ eo. Ke ear roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok, ej jino an laṃōj im ba, Jisōs nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Elōñ armej raar lui im ba en ikōñ, ak ej kab ḷapḷọk wōt an laṃōj im ba, Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Jisōs ear bōjrak im ba, Kwōn kūrtok. Innām ear kūrtok ri-pilo eo. Armej ro raar ba ḷeo epilo, Kwōjeraaṃṃan, jutak im etal, bwe ej kūr eok. Bartimeus ear joḷọk liboror eo an im jutak im itok ñan ippān Jisōs. Innām Jisōs ear kajjitōk ippān, Ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Ri-pilo eo ear uwaak, Rikaki, ikōṇaan bar loḷọkjeṇ. Jisōs ear ba ñan e, Etal, aṃ tōmak ear kemour eok. Im iien eo wōt ear ṃōḷ. Hallelujah. Kwōmaroñ jijet. Ij kalliṃur ke iban bōk juon iien aetok in ej ettōr wōt ilowaan Jetōb Kwōjarjar tōl eō ilo raelepen rainin. Amen. Iar title tok naan in, Aorōk in Kāālōt. Aorōk in kāālōt. Eñin ej naan eo Anij ear likūt ilo būruō bwe in maroñ deliver e im kwaḷọk ñan kōjeañ. Rejañe kōjeañ ilo raelepen rainin. Ewōr juon likao ilo bwebwenato in ej kōnono kake. Ekar juon eṃṃaan eo eto an pilo. Amen. Im jerbal eo an iien otemjej ewōr itōrerein iaḷ eo. Ak ñe kōjro naaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon eo epilo, jemaroñ watōke bwe ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e. Amen. Ebajjeet kōnke ejjeḷọk men eṇ ejeḷā. Ejaje kōn eañ, ejaje kōn rak. Ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e. Amen. Kōnke ejjeḷọk men eṇ ej loe ilo mour eo an. Ak jerbal eo an Bartimeus ej ewōr āinwōt an eoon kein kwaḷọk. Im ear wōr juon iien ej bar jijet iturin iaḷ eo. Im ewōr, im roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok. Baibōḷ make ej kwaḷọk ke Bartimeus ear jab roñ wōt ke Jisōs emoottok. Ak ear laṃōj im ba, Jisōs nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Juon eo me ejjeḷọk kōjatdikdik ilo mour eo an. Ak kōnke ear roñ ke Jisōs emoottok, ear laṃōj kōn juon ainikien eḷap. Jisōs nejin Devid, kwōn lọmọọren eō. Amen. Rainin kōn an lōñ men ko kōjro iooni, jeraaṃṃan ko laḷ in ej letok ñan kōjro, kōjro meḷọkḷọk kūr eo an Anij ñan kōjro. Kōjro oktak im kāālōt ta ko men laḷ in ekōṇaan bwe kōjro en kāālōti. Kōjro meḷọkḷọk in kāālōt ta eo me Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane. Amen. Aorōk in kāālōt. Kwōj kāālōt jeraaṃṃan eo an laḷ in ke? Kwōj kāālōt jeraaṃṃan eo Anij ej lewōj ñan eok? Amen. Ear kōṃṃane juon kāālōt eo eṃṃan kōn tōmak. Ear itok juon tōmak ilo mour eo an. Ke ñe enaaj kōṃṃane kāālōt eo, innām enaaj mour jān ta eo ej pād ie. Amen. Eḷaññe kwōban mour kōn tōmak, innām kāālōt eo kwōj kāālōte emaroñ tōl eok ñan jorrāān ñe ejako tōmak. Amen. Tōmak kōn kāālōt eo aṃ me Anij ej lewōj ñan eok. Bartimeus ear jab pād wōt. Ilo ad kar riiti bwebwenato in, ear jab pād wōt. Ear roñ im ear jutak im laṃōj kōn juon ainikien eḷḷaaj. Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Ia in kōjro pād ie ilo rainin? Ewi kāālōt eo arro rainin, ro jeiū im jatū? Ewi kāālōt eo arro kōjro ej kāālōte? Kōjro ej kāālōte mour in ke? Ak kōjro ej kāālōt mour eo ilañ im ej make wōt? Amen. Ear kāālōt juon kāālōt ejiṃwe ñan mour eo an. Āinwōt an eoon kein kwaḷọk. Hallelujah. Bartimeus ear jab roñ wōt ke Jisōs emoottok, ak ear laṃōj im ba, Jisōs, Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Kwōn tūriaṃokake eō. Meñe armej ro raar lui im ba enikōñ, ak ej kab ḷapḷọk an laṃōj, Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Ear tōmak ke eḷaññe enaaj kōṃṃane kāālōt eo, innām enaaj mour jān ta eo ej pād ie. Amen. Laḷ in ear lukkuun lukwōj likao in Bartimeus. Ak ke ej roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok tōrerein iaḷọktok, ear laṃōj kōn juon ainikien eḷap im ba, Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Jisōs ear bōjrak im ba, koṃwin kūrtok. Jisōs ej kōttar kōjro rainin, ro armej ro an Anij. Ej kōttar kōjro. Ewi kāālōt in kwōj kāālōte ñan mour eo aṃ? Kwōj kāālōt Anij ke ak kwōj kāālōt laḷ in? Kalimjek ṃōk bwebwenato in kōrā eo me ear nañinmej iuṃwin 12 iiō. Ear kōṃṃane juon kāālōt ejiṃwe ñan mour eo an. Ear ba eḷaññe inaaj jibboot nuknuk in an, innām inaaj mour jān nañinmej in aō. Ear kōṃṃane juon kāālōt ejiṃwe. Ewi kāālōt in aṃ? Kōṃṃani men ko rejjab eṃṃan iṃaan mejān Anij ke? Leḷọk mour eo aṃ ñan Anij. Kwōj ke ṃōk? Kwōj ke ṃōk kōn mour ṇe kwōj pād ie kiiō? Kwō ṃōk, kwō ṃōk ke? Kwō ḷak kar itoitak im kōṃṃan riab. Kọọt. Ba ennāe. Kwō ṃōk ke? Baj kāālōt ṃōk ñan jerbal ñan Anij ṃōk. Kwōnaaj lo aṃ mera. Kwōnaaj lo an kōpeḷḷọk kōjām. Amen. Renaaj kōnnaan kake eok. Ak ej kab ḷapḷọk wōt aṃ tōmak im ba, Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Amen. Meñe kwōnaaj ioon men ko repen. Job ear ioon men ko repen. Āinwōt an rikaki in kar kōnono kake kōkein-ḷọk. Ear ioon men ko repen. Even his wife ear ba ñan e im ba, kwōn kōnono ṇae Anij im mej. Ak ta eo Job ear kōṃṃane? Ear kāālōt. Ear tōmak ke ewōr juon kāālōt eṃōj an kāālōt ilo mour eo an. Amen. Bartimeus Ear juon ri pilo. Juon eo me imaroñ in ba laḷ in ear lukwōje kōn jerọwiwi. Ear lokjak kōn jerọwiwi. Ak men eo eṃṃan ippān Bartimeus in, ej ba Bartimeus ear joḷọk liboor, ke ej ba Bartimeus bwe en ikōñ. Raar ba ñan e, kwōjeraaṃṃan, jutak im etal, bwe ej kūr eok. Bartimeus ear roñ ke Jisōs ear kūri. Im Baibōḷ ej ba ear joḷọk libooror eo an. Kwōjeḷā ke ta libooror eo? Ej jerọwiwi ko ippārro. Kōjro ṃakoko in juḷọki, kōjro kōṇaan wōt limi ñan ippārro im eddo kaki. Eo kāālōt eo aṃ rainin. Baibōḷ ej ba, im kakōtkōt im ba, Irooj, ikōṇaan bar loḷọkjeṇ. Ña ikōṇaan jerbal ñan kwe. Kāālōt eo aṃ ej aṃ. Anij ear jab bōk kāālōt jān kōjro armej ro. Ear jab bōk kāālōt. Ewōr juon jabōn kōnnaan rūtto ro rekōj kōjerbale. Kāālōt ṇe ej aṃ, wōjṃ iṃaan pepe. Amen. Kwōj kāālōt ñan wōn rainin? Kwōj kāālōt ñan jerbal ñan Anij? Ke ak kwōj kāālōt ñan mour ko an laḷ in? Amen. Joshua ear ba bwe ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan e. No matter what. Jekdọọn ta, jekdọọn lañ, jekdọọn ta renaaj pinej ṃaan meja, ak kōm naaj jerbal ñan e. Nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Kwōpād ia ilo tōre in? Kwōpād ia ilo naan kein? Ke Bartimeus ear joḷọk libooror eo an im ṃōkajḷọk ñan ippān Jisōs. Jisōs ear kajjitōk ippān, ta eo kwōkōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Bartimeus ear ba, Rikaki, ikōṇaan bar loḷọkjeṇ. Eṃōj ṇe arro lukwōj kōjro kōn jerọwiwi. Kwōnañin ñak etetal eo jidik kōn aṃ lokjak kōn jerọwiwi. Kwōḷak kar kōṇaan kāālōt ñan jerbal ko an laḷ in, ak kwō jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin, bwe ilju emaroñ too late. Who knows? Kāālōt ñan wōn eo, kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e rainin. Im iar title katak in jān eoon 50. Ebajeet? Kōnke eoon 50 ej ba Bartimeus ear joḷọk libooror eo an im ṃōkajḷọk ñan ippān Jisōs. Ear kōṃṃane juon kāālōt bwe en joḷọk libooror eo an. Ear kāālōt bwe en joḷọk aolepen jerọwiwi ko an im jerbal ñan Anij. Kwōkōṇaan ke jerbal ñan Anij? Kōṃṃane kāālōt eo ejiṃwe ñan mour eo aṃ. Kwōmaroñ juon eo ejeḷāḷọkjeṇ, ak eḷaññe enaaj bōd kāālōt eo aṃ, innām enaaj tōl eok ñan jorrāān. Amen. Kwōmaroñ juon eo me ekeemọọj, ak ñe kāālōt eo aṃ eban jiṃwe iṃaan mejān Anij, innām ejjeḷọk unin ḷọk wōt ñan jidik. Jen lale ta in Jisōs ej ba ñan kōjro rainin. Ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Ta eo kwōkōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Continue kōṃṃani ta ko laḷ in ej ṃoṇe eok kaki ak kāālōt ñan jerbal ñan Anij? Ta eo kwōkōṇaan bwe ñan kōṃṃane ñan eok? Anij in ej ba men in. Jisōs ear ba men in ñan Bartimeus. Ta eo kwōj kōṇaan bwe ñan kōṃṃane ñan eok? Bartimeus ear ba, Irooj, ikōṇaan bar loḷọkjeṇ. Ekwe Jisōs ej kakeememej kōjro rainin kōn ejja kajjitōk in wōt. Ta eo kwō kōṇaan bwe ñan kōṃṃane ñan eok? Kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e. Laḷ in ke ak Anij? Amen. Ak bwe ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan e. Hallelujah. Ḷaḷḷap eo jema ej juon ri-jerbal ñan Anij. Ear kāālōt bwe en juon ri-jerbal ñan Anij. Jāpe in jerbal ñan Anij. Im kōn an Anij kōrā eok kōn ta ko ear kōṃṃani. Ear jab kōṇaan bwe journey eo an en jeṃḷọk. Ekar pick jān diktata eo bwe en to kūtien an continue jerbal eo an Anij. Amen. Ear jab kāālōt ro rūtto jān ña. Ebajjeet kōn ke enaaj jeṃḷọk, enaaj ṃōk kūtien an kōjerbale. Ak ear kāālōt eo jān eo ediktata bwe en to kūtien journey eo an. Im ear kōṇaan. Im ḷōḷḷap eo ear kāālōte ilo mour eo an. Kwōj kāālōt ñan wōn? Laḷ in ke ak Anij? Amen. Kwōn kāālōt ilo ad jutak ippān doon. Ilo būruō kwōn kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e. Anij an ro jiṃṃaam eo. Anij an ro jemān eo. Jerbal ñan e. Bar juon ippān doon, kwōn kāālōt ilo būruōṃ. Kwōn kāālōt ilo būruōṃ, kwōn kāālōt wōn eo kwōj jerbal, jerbal ñan e. Anij an ro jiṃṃaam eo. Hallelujah. Ak kōn ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan e. Hallelujah. Ijeḷā, naan in ej ñan kōjwōj. Ro eṃṃaan ro jaar roñjake kōn bwebwenato kōn mour kein aer. Nōṃba 1 ej Job. Ḷe kein karuo ej ḷein me epilo. Ña tōmak ḷōṃarein raar ioon mālejjoñ. Raar pād ilo jet iien ko reppen ñan erro. Ak ke raar itok im ijjino ippān Anij, Anij ear bōktok breakthrough. Irooj ear bōktok anjọ. Bōlen elōñ men ko eto aṃ dāpdep kaki im kwōj kōṇaan lo rōḷọk. Ña tōmak ijjino ippān Anij im kwōnaaj lo rōḷọk. Ilo bar juon wāween, ukeḷọk. Eto aṃ pād ijo kwōj pād ie. Rikaki in juon ear kwaḷọk kōn kāālōt. Ta kāālōt eo aṃ rainin? Indeeo ke ak eñtaan indeeo? Anij ear jab kōṃṃan bwe kōjro en pād ilo eñtaan indeeo. Anij ear kōṃanṃan kōj bwe jen pād ilo mour indeeo. Ak ñe enaaj bōk kāālōt eo aṃ, innām kwōnaaj pād ilo eñtaan indeeo. Im raelepen rainin kwaar kobatok. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj kōṇaan kōṃṃan oktak. Kwōj kōṇaan loḷọkjeṇ. Āinwōt an kar ri pilo in loḷọkjeṇ, ejjab kōnono wōt kōn mour in kanniōk, ak ej kōnono kōn mour in jetōb. Elōñ ke men ko kwōkōṇaan loi reṃṃanḷọk ilo mour eo aṃ? Tōmak rainin ej ñan kwe. Rainin ej ñan kwe. Ñan kōṃṃan oktak. Meñe Job ear ioon men kein reppen, ak Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ear jab kōnono nana ṇae Anij. Ear tiljek wōt. Ñe kwe in kwaar kobatok im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ñe ikōṇaan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōj kōṇaan ukeḷọk. Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Ñe kwaar kobatok ilo online, kwō jañin jeḷā Jisōs, ekwe ikōṇaan bwe kwōn door ilo comment. Bar rūkaki, ña in juon. Ña in juon ikōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour in aō. Ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Come on, ri Kristian ro. Jar ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon, ewōr ke juon? Hallelujah. Āliktata. Ij jab kōṇaan bwe kwōn miss opportunity in. Ij jab kōṇaan bwe kwōn miss opportunity in. Kwaar kobatok ilo rainin. Im Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Irooj, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Āliktata. O Jisōs. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō. Jeorḷọk aō bōd jān aolep jebwānōk ko aō. Rainin Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im mour ilo būruō. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ. Koṃṃool kōn naan in. Ilo aṃ kar kōnono būruon rikaki rein, itok im kōketak ānbwin ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ ilo jọteen in ak raelepen rainin. Jān dik ñan rūtto. Irooj Anij, ilo am naaj jepelḷọk jān doon, rọọl ñan kapijuknen. Ña jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Ilo etaṃ Jisōs ña jar bwe jeraaṃṃan eo aṃ en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Ekwe ikōṇaan bwe jouj jen continue jutak ijo kwōj pād ie. Ijeḷā, jej jab itok bwe jen kōjeraaṃṃan naan eo, jekōṇaan kōjeraaṃṃan rikaki rein. Ebajjeet rej pojak in ilọk ilo juon ettōr eo me ej itok. Im jekōṇaan itok im iọkiọkwe erro ṃokta jān aerro naaj eṃṃakūt, juon ilo jọteen in im juon ilo raan eo ilju. Im kajjitōk ippāerro bwe erro en itok ñan